Шәара шәахәаԥшуеит аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Ари амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭысқәа рҟынтәи ҳара ҳрылацәажәоит зегь реиҳа ихадараз, лымкаала ахҳәаа зҭаху атемақәа шьҭаҳхуеит. Минуҭқәак рышьҭахь ҳастудиаҿы ҳаизыԥшуп асас. Уажәазы ҳахәаԥшып Ирина Арышԥҳа иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Алхратә комиссиа хада аҟны Жәлар реизара адепутат рахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара иацырҵоит. Убас февраль 18 рзы ашәҟәы рҽанырҵеит 10-ҩык акандидатцәа. Иааидкылан иахьазы 174-ҩык акандидатцәа ашәҟәы иҭагалоуп. Аӡын аҵыхәтәантәи амзаз амш алеишәа арцәгьеит. Февраль 14 ауха илеиз асы еиуеиԥшым ауадаҩрақәа цәырнагеит. Аҵлақәа ирықәҳаз ашәыб иархәеит, амахәқәа хнажәжәеит. Аха шахәылбыҽха инаркны акоммуналтә усбарҭақәа русзуҩцәа аус руан амҩадуқәа рыцқьаразы, иара убас афымцалашара ахьеиԥҟьаз аҭыԥқәа рҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идҵала иаԥҵан аԥыза-министр Беслан Барцыц напхгара зиҭоз аоперативтә штаб амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы. Аоперативтә штаб иалан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра, Аԥсны амҩа, амшын еиқәа афымцамч рнапхгаҩцәа, иара убас ақалақьқәеи араионқәеи реиҳабацәа. Аԥсны ашәҟәы ҟаԥшь аиуеит. Жәлар реизара адепутатцәа уи азыҳәан азакәанопроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит февраль 10 рзы имҩаԥысыз аилатәараҿы. Апроект макьана аус адулатәуп, уи харҭәаахоит ахәҭаҷқәа рыла. Ашәҟәы ҟаԥшь цхыраагӡа духоит аԥсабара ахьчаразы аекологцәа имҩаԥырго аусурақәа рҿы. Иааидкыланы Аԥсны ашәҟәы ҟаԥшь ианылоит 370 хкы инарзынаԥшуа аҵиаа хкқәа. Аԥсны иргылахоит амедицинатә центр. Абарҭ егьырҭ агәабзиарахьчараҿы иактуалтәу азҵаарақәа ирылацәажәон Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гоов иреиԥылараҿы. Аминистр Анзор Гоов хәҭа-хәҭала дырзааҭгылеит иҟарҵахьоуи рҿаԥхьа ус нагӡатәқәас иқәгылоуи ртәы. Иҳәеит Аԥсны амедицинатә центр аргылара ишаҭаххо 350–400 миллион мааҭ иреиҵамкәа. Уи иақәхарџьуа аинвестициатә ԥарақәа шракәу, аха Урыстәыла аиҳабыра ареспублика изыҟарҵо аинвестициатә программа ишалам. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, Урыстәыла амедицинатә ԥгаԥса ауааԥсыра рыҭара иалагаанӡа ачымазара бааԥсы зцәа иалоу Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рахь рдәықәҵара аус ишацҵахо. Иҳәеит, ачымазцәа ирыцу аҭынхацәа рфинанстә зҵаарақәа рыӡбара аҭахны ишыҟоу. Аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аканал Жәлар реизарахь акандидатцәа зегьы аефиртә аамҭа иҟараны ирнаҭоит. Абри атәы ҳәан Аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Иара убасгьы уаҟа ирзааҭгылан ателедебатқәа рымҩаԥгашьа аформақәа, урҭ рсценари. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ателедебатқәа хацыркхоит февраль 21 инаркны. Акандидатцәа зегьы аефиртә аамҭа иҟараны ирыҭахоит, хәыда-ԥсада 18 минуҭ рзалхуп. Урҭ рахьтә 15 минуҭ ателедебатқәа, 3 минуҭк агитациатә роликқәа. Ахә зыхшәаатәу аефир акәзар, уи уажәнатә иалагар алшоит. Иара шьақәгылахоит 5 минуҭк иҟоу агитациатә роликқәеи адырраҭара алахәхаразы 10 минуҭки рыла. Аԥсны иҟоу аказакцәа рхеилак аԥҵоижьҭеи иҵит 8 шықәса. Февраль 14 рзы ари арыцхә инамадан аказакцәа рхеилак алахәылацәа, аибашьра аветеранцәа гәыԥҩык аҳамҭақәеи амедалқәеи рыҭан. Есышықәса ари амш аҭыԥантәи аказакцәа рыцазгәаҭаразы ҳтәылаҟа иаауеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз Уаԥстәыла, Нхыҵи Аахыҵи ахеилакқәа рветеранцәа. 70 шықәса ихыҵит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Аб Басариан Аԥлиа. Аб Басариан 1990 шықәса раахыс дыԥшьаҩуп. Иара ибзоурала ауахәамаҿы еиҿкаан амҽшалатәи ашкол. Аҭынчра азықәԥареи аиашахаҵаратә уахәама амаҵ азуреи агәымшәареи рзы Аб Басариан ианашьоуп акымкәа-ҩбамкәа амедалқәа, ихҵоуп аҳаҭыртә хьыӡқәа. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Аб Басариан. Аԥшьаҩы 70 шықәса ихыҵра идныҳәало Рауль Ҳаџьымба иҳәеит уи иџьабаа ахә ҳаракны ишишьо. Ҷыдала дазааҭгылеит аԥсуа уахәама аиҭашьақәыргылареи аҿиареи рҟны илагала атәы. Аҳәынҭқарра Ахада аиубилиар агәалашәагатә ҳамҭақәа ииҭеит. Сергеи Климантович иҭархаразы аус аиҭахәаԥшрахь инашьҭуп. Абри аҩыза аӡбамҭа аднакылеит ашьаухатә усқәа рзы Аԥсны иреиҳаӡоу аусбарҭа аколлегиа. Урыстәылатәи аусҭкылаҩ Сергеи Климантовичи уи иҩыза Оксана Скоредновеи рӷьычреи рҭархареи рзы еиуеиԥшым аҿҳәарақәа рыҭаны абахҭа аҭакразы иҟаҵаз ахарҵа аԥыхуп. Иреиҳаӡоу аусбарҭа аколлегиа аус аиҭаҭҵаарахь инарышьҭит. Руководствуясь статьями 344 частью 1 пункта 2, 347 частью 2, статьёй 108, 255, 256 УПК Республики Абхазия, Кассационная коллегия по уголовным делам Верховного суда Республики Абхазия определила: отменить приговор Верховного суда Республики Абхазия от 28 октября 16-го года и передать уголовное дело на новое судебное разбирательство в суд первой инстанции со стадии подготовки к судебному заседанию. Меру пресечения в виде заключения под стражу в отношении обвиняемых Хмаил, Бигвава, Гопия, Цвижба оставить без изменения. Алитературеи аҟазареи архитектуреи рҿы зырҿиамҭақәа алкаау иранашьоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Апремиа аиуразы зыӡбахә ҳәаз 10-ҩык рыбжьара иалкаан хәҩык. Аҵарауаҩ апублицист Владимир Занҭариа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы ашәҟәыҩҩы Вахтанг Аԥҳазоу, ашәҟәыҩҩы апублицист Даур Наҷҟьебиа, Аԥсны жәлар рартист арежиссиор Виачеслав Аблотиа, Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымба, 2017–2016 шықәсқәа рзы алитературеи аҟазареи архитектуреи рзы Гәлиа ипремиа ранашьоуп. Алауреатцәа хаҭалатәи амедалқәа рнапаҿы ириҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы иҳаҩсыз ашықәс иалагӡан иҟаҵази раԥхьаҟатәи руснагӡатәқәеи ирзааҭгылан ахәаша аихшьалатә еилацәажәараҿы. Уи далахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Аилацәажәараҿы ареспубликатә хәышәтәырҭа еиуеиԥшым аҟәшақәа реиҳабацәа 2016-тәи ашықәс аусура алҵшәақәа ртәы иазааҭгылон, ишьақәырӷәӷәан ахәышәтәырҭа 2017-тәи ашықәс азы аусуратә план. Абасала иҟан иҳаҩсыз амчыбжь, уажәшьҭа иаамҭоуп ҳасас хада иҿцәажәара. Аҟәа араион иаҵанакуеит аҳҭнықалақь иаԥну ақыҭақәа 10. Изеиԥшроузеи уа инхо ауааԥсыра рыбзазашьа? Иарбан уадаҩрақәа ирԥыло рыԥсҭазаараҿы? Араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа атәы ҳалацәажәоит иахьа Аҟәа араион ахада Беслан Аҩӡбеи сареи. Бзиала шәаабеит, Беслан Шамониа-иԥа. Бзиара ббааит. 2014 шықәса раахыс шәара Аҟәа араион аԥхгара азыжәуеит. Уи аамҭа иалагӡаны иарбан ԥсахрақәас иҟалаз? Абри ишазгәашәҭаз еиԥш, ҩышықәсеи бжаки иҵоит сара аусура салагеижьҭеи. Аусура ҳаналагоз ҳара ҳаҩныҵҟатәи абиуџьет Аҟәа араион аҿы 42 миллионк акәын иҟаз. Иахьа иҳалҳаршаз аусқәа рыла 64 миллион аҟынӡа, процентла иугозар, 50% аҟара иацҳҵахьеит. Ҳәарада, ари угәы иахәо усуп, аха иҳагқәоу иҵегь ирацәоуп. 44 миллион рыла араион дуӡӡа абара даараӡа иуадаҩуп. Азҵаарақәа рацәаӡаны иҳаԥхьаҟа ишьҭоуп, игылоуп. Сынтәатәи, ҵыԥхтәи ашықәс ҳазнысыз ашықәс атәы ҳалацәажәозар, 152% ҳа ҳбиуџьет иацзегь иацҵаны еизаҳгеит. Уигьы угәы иаахәоит. Аха уи аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, ари аусқәа иҵегь даараӡа ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп, имҩаԥгатәу аусқәа. Конкретно ҳалацәажәозар, ҳҳәап, ақыҭанхамҩа аусура. Сара аусура саналагоз, цқьа еилкааны иҳаздырӡомызт шаҟа ҳамоу, амандарина шьапқәа роума, егьиоума, ҳалаган инвентаризациа мҩаԥаҳгеит. Убри аинвентаризациа иаҳнарбеит иҳагу, иҳабзоу, иҳамоу. 19 000 рҟынӡа амандарина шьапқәа ракәын иҳамаз. Ҵыԥх имҩаԥаҳгаз аусқәа рыла 10 300 мандарина шьапы еиҭаҳҳаит. Адгьылқәа ауаа ираҳҭаз рҟынтә, 40 гектар рҟынтә ираҳҭаз, 26 гектар, 26 гектар аус адырулахьеит, еиҭаҳауп, ишысҳәаз еиԥш, 10 300 шьапы мандаринақәа еиҭаҳауп, 2000 шьапы араса еиҭаҳауп, даҽа 6 гектарк имазеины иҟоуп, абыржәы амшқәа ааилгар, ашәыра иҵегь еиҭарҳауеит, атама уҳәома, аԥҳәы уҳәома, иҵегь абри аҩыза аусқәа мҩаԥаҳгаран ҳауп. Асовет аамҭазы Аҟәа араион аграаглыхратә сектор аҿиара ду аман. Нас уажә шәара излашәҳәо ала, уи еиҭа убри амҩа ианылеит, абри иҟашәҵаз аусурақәа убриоума ирҳәо? Уи асовет мчра аныҟаз усҟан Аҟәа араион аӡбахә еиҵыхны акәын ишцәажәоз. Иахьа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны Аҟәа араион, нас, дотациада ҳхы ҳазныҟәымго ҳаҟоуп. Уи, ҳәарада, иуадаҩу усуп, иуадаҩу, ибааԥсу усуп. Усҟан акурорт аус ауан. Аҟәа араион ашьақәыргыларазы ҳан акурорт, иара абри асфера аус амыруӡакәа, даараӡа иуадаҩуп араион аҭыгара. Ақыҭанхамҩа ус иарбан ҳәынҭқарзаалакгьы, аҳәынҭқарқәа дуқәа рҿгьы, ақыҭанхамҩа ус уи аҳәынҭқар есқьынагьы дацхраауеит. Уи ала ухы узныҟәгаӡом. Уи ажәлар аус ахыруоуп, рхы зларбоуп, Уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам, иҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, аха иара абри аекономика уаҩҵас иҿианы ашьапы иқәҳаргылар ҳҭахызар, иара абри акурорт отрасль ашьапы иқәҳаргылароуп, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ус анакәха, изеиԥшроузеи иахьа асоциал-економикатә ҭагылазаашьа Аҟәа араион аҿы? Ҭагылазаашьа уадаҩуп. Ҵыԥхтәи ашықәса ишәгәалашәоит, ишәгәаласыршәар сҭахуп, ҩынтә аӡхыҵра дуқәа ҳаман. 40 километр инеиҳаны ҳамҩақәа ыӡәӡәеит. Насгьы уи адагьы ацҳақәа хнаҳәеит, лахьи Аладатәи Ешыра ақыҭаҿы хәы-еихагылак аҩн ду ахьгылоу ахыб хнашәеит, насгьы иахьа уажәраанӡагьы ауаа агәҭынчымра рымоуп, избан акәзар, адгьыл ҳәазо иалагеит. Адгьыл ҳәазо иалагеит. Уа аспециалистцәа ҳаман, аҳәынҭқаргьы длеихьеит, акабинет министрқәа реиҳабырагьы леихьеит. Иҟарҵаз ақәҿиарала абыржәы иахьа уажәраанӡагьы еилырганы иҳамаӡам, амала иаҳнаҳҭаз убри аԥхасҭа 100 миллионк инарихыҳәҳәо ахарџь аҭаххоит. Ҳәарада, ҳа ҳгылаӡам, убри аус азаҳуеит, аха ишдыру еиԥш, усҟак амал макьана ҳара иҳамаӡам. Ара ацхыраара ҳақәгәыӷуеит. Убри зегьы ҳара иаҳныԥшит. Социалтә економика аҭагылазаашьа, уи зегьы еидҳәалоуп. Абри исҳәазгьы аригьы зегьы еидҳәалоуп. Ҳара иахьа ҳазҿу еиҳарак ҳусқәа, уажәраанӡа иҟаӡамыз аусқәа рырҽеира ҳаҿуп. Ԥхьаҟа ацара азыҳәан, ишшәасҳәаз еиԥш, 64 миллион рыла даараӡа иуадаҩуп араион абара. Аха ҳара агәкажьра ҳамаӡам, ибзиаӡаны иаҳдыруеит иҟаҵатәу, шьаҿа-шьаҿала аԥхьа иҟаҵатәу, нас иҟаҵатәу. Иахьатәи ҳара ҳбиуџьет ҳаҩнуҵҟа хынтә еиҳазароуп. Ҳара ҳшьапы ҳақәгылара азыҳәан хынтә еиҳазароуп. Уи ҽнакала ишыҟамло ҳдыруеит. Абри ҩышықәсала ишысҳәаз еиԥш, 40% аҟынӡа абиуџьет хаҳгалеит, даҽа шықәсык, ҩышықәса убри аҩыза агәаанагара ҳамоуп, даҽа убасҟак ацҵара алшара ҳауеит ҳәа. Нас ари аԥхын иауз ақәыршҩы амҩақәа аӡәӡәеит шәҳәеит, ацҳақәа ахьықәнагаз ыҟоуп, нас ауаагьы аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭеит, зуҭра ҭыхыз, зхыб, зыҩны иҩналаз, урҭ аԥырхага знаҭаз ауаа ацхыраара рыҭара азыҳәан ашьаҿақәа ҳәа акыр ҟаҵома, аӡәыр ацхыраара рышәҭахьоума иахьатәи аамҭа азыҳәан, аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Убри даараӡа проблема ӷәӷәаны иҳамоуп. Ишысҳәаз еиԥш, ҩынтә аӡы ҳаҵалт, иҟоуп убри аҩыза аҭаацәара хынтә-ԥшьынтә аӡы зыҵалаз. Ҳара ҳаҩнуҵҟатәи акомиссиа администрациаҿы иҳамаз аусмҩақәа мҩаԥыргеит, ақьаадқәа зегьы рхианы акабинет министров ираҳҭеит. Сара излаздыруала, иааиуа амчыбжь азыҳәаны Беслан Федор-иԥа Ешба напхгара зиуа акомиссиа Аҟәа араион ҷыдала абыржә иааиуа амчыбжь азыҳәан иахәаԥшраны иҟоуп, агәаанагара ҳамоуп, абарҭ ажәлар рыԥхасҭа зауз рызегьы цхыраара роуеит ҳәа. Хыԥхьаӡарала ишәымоума, еилкааны шаҟаҩы ацхыраара? 116 ҭӡы, убри ҳара акомиссиа иҳамоу ала ҳнеины игәаҳҭеит. Иарбан ԥхасҭоу дара ироуз, убарҭ зегьы, абарҭ адоссиеқәа хианы акабинет министров ишьҭоуп. Ма аиаша ахаша ҳәа аус сара сақәдыргәыӷит, абри акомиссиа аусура иалагоит ҷыдала Аҟәа араион иазкны. Шәара шәықәгыларақәа руак аҿы ишәҳәеит, акәара хәыҷқәеи аҩар мҩангагақәеи цқьа иахьрыцқьам, ианаамҭоу иахьрыцқьам иахҟьаноуп абарҭ аӡхыҵрақәа зыхҟьо ҳәа. Ҳәарада. Уи арыцқьара зуалда, аҟаҵара, уи апроблема аӡбара алыршара азыҳәан иҟаҵатәузеи шәара шәгәаанагарала? Уи зегьы зуалу араионуп изуалу. Ари, ну, аиаша ҳҳәозар, кыр шықәса уи аганахьала аус адулаӡамызт. Ҵыԥх ҳара 16 километр аҟара абарҭ акәара хәыҷқәа ҳрыцқьеит. Иахьагьы аусура иаҿуп, даҽа 7 километрак аҟара абыржәы, амшқәа цәгьахаанӡа, егьиаанӡа ҳәа рыцқьара иаҿуп. Ҳәарада, уи ҳара ҳгәы иахәоит, ажәларгьы ргәы иахәоит. Уи уаанӡа иҟаҵатәыз ус акәын. Уаанӡа иҟаҵатәыз ус акәын. Абри ианаамҭоу иҟаҵазҭгьы, иахьа абасҟак аԥхасҭа ажәлар ироуӡомызт. Аха нас аус адаҳулоит. Зегь реиҳа уажәы апроблеманы иҳамоу абри акәара хәыҷқәа рыцқьара мацара акәӡам, иара аинфраструктура ззырҳәо убри ашьақәыргылара. 23 шықәса, 24 шықәса ҵит аибашьра еилгеижьҭеи, инфраструктура ааигәара аламала иадгылаӡомызт. Абри акомплексный план иарбаны, ҵыԥх Аҟәа араион 16 ҩын ҳамоуп, абарҭ ҩба, быжьба еихагылак змоу адуқәа, аҩн дуқәа. Абри акомплексный план иарбаны, аподвалқәагьы, абри канализационная система ҳәа изышьҭоу, 13 аҩны рыцқьаны иҳамоуп. Иаанхаз абарҭ хԥа-ԥшьба ҩны, убригьы хара инамгаӡакәа ишақәнаго аус азыруп. Уи адагьы проблема ус иҳамоу, ҳаӡымҩангагақәа, аӡы, ақыҭақәа аӡы рымаӡам. Абри акурортный сферагьы азҵаара ҳазлацәажәоз, убри ҟалара азыҳәан, абра инвестор даара азыҳәан аԥхьа иаҭахуп, аӡы нагатәуп, амҩа ҟаҵатәуп, иара инфраструктура захьӡу убри аусқәа мҩаԥгатәуп. Уи ада иара инвестор иаара даараӡа иҳцәыуадаҩхоит. Аха ҳарҭ агәкажьра ҳамаӡам, шьаҿа-шьаҿала, ишшәасҳәаз еиԥш, уажәы абарҭ аҩнқәа, аподвалума, егьиоума, ҳарҽеихьеит. Иҵегьы абарҭ аӡымҩангагақәа аӡы неиразы, ақыҭақәа рҟынӡа инаҳгара азыҳәаны аусқәа мҩаԥаҳгоит. Ҳгәы иаахәоит, угәы иаахәо усуп, Ԥсҳәы ақыҭа ҵыԥх абри акомплексный план иарбаны, 3 километраки 200 метра аӡы рызнаҳгеит. Абри иахьатәи ҳдырраҭара схы иархәаны исҳәар сҭахуп, ҩымзи бжаки Ԥсҳәы ақыҭа афымца рымаӡамызт. Аҭамзаара шьҭасҵоит убра инхо ҳажәлар рзыҳәаны, ҳажәлар рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, иҭабуп ҳәагьы расҳәар сҭахуп иаадырԥшыз ачҳара. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Беслан, Аслан Георги-иԥа Басариеи, ақыҭа аиҳабы Данил Иткәа-иԥа Зыхәбеи. Абри даараӡа акрызҵазкуа аусқәа мҩаԥыргеит. Мшқәак раԥхьа афымца Ԥсҳәы ироуратә иҟалеит. Еилкаауп, араион аҿы иара азыҳәан иаҭахны ишыҟоу аинвестициақәа ралагалара, ара шәаргьы ишәҳәеит, аинвесторцәа рааира шәазыԥшуп ҳәа. Аха уи аганахьала аусурақәа сымҩаԥыжәгои, аӡымҩангагақәа рыдагьы иҵегь акы аҭахқәазар акәхап аинвестор дааира азыҳәан. Иа, ҳәарада, аинвестор данааилакгьы, иара абри аинфраструктура захьӡу убри ихәда иқәҳмыжьроуп. Сара зныкымкәа, ҩынтәымкәа аиҳабыраҿгьы ишьҭысхьеит азҵаара, издыруеит иара аинвестициа захьӡу, сара абри аусура снаргаанӡа сара схаҭа аинвестициақәа срылахәын. Аинвестор дахьнеиуа, аусқәа хыманшәало. Иара ахыбрақәагьы иара ишьақәиргыло, амҩагьы ҟаиҵо, афымцагьы ҟаиҵо, уи аҩыза аинвестор иԥшаара даараӡа иуадаҩуп. Иара адунеи аҿы иҟоу ҳамбо ибзиаӡаны акризис ыҟоуп. Амал мыцхәы, ԥара мыцхәы уа ирымаӡам. Инвестициа захьӡу, нас, абри иара амал зтәу убри деиҷаҳауеит. Иара аԥара ахалеиҵо, иара иқьаргьы ыҟазароуп. Аха амҩагьы, асветгьы, егьи зегьы иҟәаҟәа ақәҵара уи даараӡа иуадаҩуп. Убри аҟынтә аиҳабыраҿгьы азҵаара зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳара иқәҳаргылахьеит. Ҳара иҳалшо абри комплексный план иарбаны, афондқәа иҟоу иарбаны, иара абри аинфраструктура захьӡу ҳара ҳхала иҟаҳҵара азыҳәан. Нас иара аинвестор иаҳа изыманшәалоуп аара, иацәажәара, ицәажәара иаҳа иманшәалахоит, иаагарагьы иаҳа иманшәалахоит. Сара аусура саннеи, иара вообще убарҭ аслужбақәа, коммунальное хозяйство ҳамаӡамызт. Абри издуҵоу аусқәа, аҳәара мариоуп, аҟаҵара уадаҩуп, аха уигьы иҟазҵаша иара асистемақәа умазароуп. Аҟәа араион, са излаздыруала, Аԥсны абри раион заҵәык ыҟоуп, иара ҳа ҳраион аҿы, иара схатә техника змам. Иара вообще, иара убри аслужбагьы ҳамаӡамызт. Абыржәы иаԥшьганы иҳамоуп, гәыӷра ҳамоуп, абри нас аихьӡарақәа иҳамоу ала, аҳәынҭқарра иҳацхраар бзиоуп, иҳацымхрааргьы, ҳара ҳхатә малла атехникақәа ҳахәаратәы, убри аҩыза алшарақәа ҳауратәы абри хәыҷы-хәыҷы ҳхалеит. Ҳәарада, убарҭ аус анырымуа, абри ҳара ҳазлацәажәо асоциалтә економикоума, ашьақәыргылара даараӡа иуадаҩуп, араион ныҟәгара уадаҩхоит. Есқьынагьы ауаа урыҳәо, ана атехника сҭахуп, даҽак ҟаҵатәуп, иҟаҵатәуп, аҟаҵатәқәа маҷхом. Уи ҳара ҳхала, ҳара ҳнапала аҭыԥ иқәҳмыргылар, хара ҳазцаӡом. Араионк аиҳабык иаҳасабала ауаа шәызнеиуа иарбан проблемақәоу инарго, иарбан уадаҩрақәа ирымоу иахьа рыԥсҭазаараҿы? Ну, еиҳарак ажәлар ирҭаху цхыраароуп ирҭаху. Аҟәа араион, уи зныкым-ҩынтәым сара есқьынагь аиԥыларақәа рҿы аҳәара саҿуп. Ари баша раион, иахьӡи, ааха зуз раион ҳакәӡам. Зегь раасҭа ааха зуз Аҟәа араион ауп, аиашаҵәҟьа ҳҳәозар. Ҳәарада, ауаа ирцәыуадаҩуп. Иара алиниа фронта ҳәа изышьҭоу абра Аҟәа араион Гәымсҭаҟәан иахьцоз, иҟаӡам убри аҩыза хыбрак, иҟаӡам убри аҩыза ҭаацәарак, убри аҩыза зқьымсыз. Аибашьра ашьҭахь, нас, ушьҭа ижәдыруа, 23, 24 шықәса ҵит. Абри ашьақәыргылара аганахьала имаҷны аусқәа мҩаԥган. Иҟақәаз маҷын, аиаша ҳҳәозар. Убри аҟынтә ауаа агәҭынчымра рызцәырнагоит, иахьа уажәраанӡагьы иааиуеит, зхыб ыҟам, зыҩны ремонтқәа ҟазҵар зҭаху. Иҳалшо хәҷала ауаа ҳрыцхраауеит, аха уи ус иара апроблема ӡбахаӡом. Зегь реиҳа проблемас иҳамоу абри ауаа аус ахыруа аҭыԥқәа аԥшьгара. Ауаа аус ахыруа, рхы ныҟәыргаратә иҟалара азыҳәан. Нас, ишҳәасҳәахьоу еиԥш, Аҟәа араион асовет мчра аныҟаз, амшын азааигәараҿы хәба-фба санаториа ҳаман. 3-4 нызқь рҟынӡа ауаа рыԥсы ршьон. Ари ауаа аус руан. Аламала, Ешыра убра, нас, абарҭ зыӡбахә сҳәо асанаториақәа аус анруаз, аламала абрахь ақалақь ахь иааӡомызт, избан акәзар, иаарҭаху зегь уа аҭыԥқәа рҿы ирыман. Уи уажәы, ишыжәдыруа еиԥш, иуадаҩуп аҟаҵара. Мышкы зны ҳгәыӷуеит, абри, нас, апрограмма ду иарбаны аинвесторцәа аауеит, ҳгоит ҳәа, уи аҟаҵара аҭахуп, ҳәарада, хшыҩла азнеира аҭахуп. Вот, зегь реиҳа ихадараны избо абыржәы ауаа аус ахыруа аҭыԥқәа аԥшьгара. Сара излаздыруала, Аҟәа ақалақь аԥны ақыҭақәа рҿы инхо ауааԥсыра еиҳарак аҳҭнықалақь аҿы иааны аус руеит. Аха урҭ ашьыжь иааны уи ахәылбыҽха рцара апроблема ду рзацуп, избанзар атранспорт аныҟәара уиаҟара иҽеиӡам. Уи аганахьала акыр азԥхьагәаҭаны ишәымоума? Ну, ҳара аиқәшаҳаҭра ҳамоуп абри автобусный парк ҳәа изышьҭоу. Хә-маршрутк ҳамоуп, Нижняя Ешыроума, Ӡыгәҭоума, Шыцкәароума, автобусқәа, нас уажәы дара ажәлар ишырҭаху еиԥшҵәҟьа иаҳзыҟамҵазаргьы, шьымҭан, шьыбжьышьҭахь, хәымҽхан автобусқәа ажәлар рныҟәгара азыҳәаны убри амаршрутқәа ҳамоуп, иахьа аус руа. Зегь иреиӷьу ҳхатә техника, ҳхатә автобусқәа ҳамазар, ианаҳҭаху иоуҳашьҭуан, ианаҳҭаху иааҳашьҭуан, аха уажәтәи, нас, ишыжәдыруа еиԥш, былтәы есқьынагь ахә иацлоит, проблемақәа рацәаны иҳамоуп. Иахьа ҳара ҳалшарала, нас, ажәлар ишырҭаху ала, хԥа-ԥшьба, хынтә-ԥшьынтә маршруткала аныҟәгара иаҳцәыуадаҩуп иахьа, ҩынтә, еиҳарак ҩынтә роуп индәықәлҵо автобусқәа. Ҳгәыӷуеит, алшара ҳаур, автобусқәа, ҳхатә автобусқәа аахәаны идәықәҳҵоит. Шаҟа школ ыҟои Аҟәа араион аҿы? Насгьы сара издыруеит, еиҳараҩык ахәыҷқәа ҭыганы ақалақьтә школқәа рахь иргоит. Убри апроблема шԥашәыӡбо? Избанзар, ашколқәа рҿы аҵаҩцәа маҷхар, урҭ аркраҟынӡа инеир алшоит. Даараӡа иуадаҩуп абри апроблема ҳазлацәажәо ашколқәа. Аҟәа араион аҿы ҳара иҳамоуп 11 школ. 450 хәыҷқәа аҵара рҵоит, 11 школ рҟны. 140-ҩык рҟны рҵаҩцәа ыҟоуп. Ашкол, нас уажәы аҭаацәа, ҳара иҳазраҳәаӡом, шәыхәыҷқәа ара ашкол аҿы иааншәыжь, Аҟәаҟа ишәымган ҳәа. Анацәа, абацәа ирҭахуп, нас, рыхәыҷқәа иаҳа аҵара еиӷьны ирҵаларц. Абри ҳара даараӡа ипроблеманы иҳамоуп. Ахәыҷы ақалақь ахь ашкол ахь данца, уи аҩа џьбаразаргьы уи ҳада ҳцәыӡыз иҩызоуп. Иаб иҩнаҭаҿы уи уахынла дыԥхьара азыҳәан ауп дызнеиуа. Абри даараӡа проблемас иҳамоуп, иҳамоуп ҳара министерство образованиагьы ҳаилацәажәон ҳауп. 500-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ашкол ахырҵуа 11 школ аҿы, ари ииашаӡам. Ииашаӡам, амероприатиақәа мҩаԥаҳгаран ҳауп, сынтәатәи ашықәс иалагӡаны, ҳара ҳгәанала, хԥа-ԥшьба школ иарктәуп ҳакәӡам. Акы идуу школ бзиа иацҵаны иҟаҵара азыҳәаны абри аҩыза ацәажәарақәа ҳамоуп. Гәыӷра сымоуп, ажәларгьы ҳаилыркаауеит ҳәа, Избан акәзар, даҽакала, иара ҳашколқәа ус ишнеи-шнеиуа иакуеит. Ашколқәа ҳамоуп 20-ҩык ахьыҟоу, 31-ҩык ахьыҟоу. Ари арахь иара ишақәнаго ала, рызегьы арҵаҩцәа амазароуп. Ихьанҭоуп. Ари нас ара уажәы ҳара нас економиа ҟаҳҵоит ҳәа акәым са изысҳәо. Иара иаԥсаӡам, абарҭ ахәыҷқәа ироуа адырра иаҵанакӡом, усҟан ароуӡом. Убри азыҳәаноуп аҭаацәа ақалақь ахь рыхәыҷқәа заарго. Идыруп Аҟәа араион зегь реиҳа адгьыл ахьҳәазоу аҭыԥқәа ишруаку, аха убри аҳәазарақәа аԥырҟәҟәаара азыҳәан, нас даҽак ахылымҿиаарц азыҳәан, ауаа аԥырхага рнамҭо аҟаҵара азыҳәан усурақәа ҳәа акры мҩаԥыжәгома уи аганахьала? Уи иашоуп, даараӡа иӷәӷәаны проблемас иҳамоуп. 80 ҭӡы инареиҳаны, 100 рҟынӡа, абри уажәы аӡхыҵрақәа иҟаз зегьы иаҳнарбеит ибзиаӡаны, 100 ҭӡак рҟынӡа, абарҭ рызегьы иахьынхо, абарҭ рыхәшҭаарақәа ахьыҟоу, анхара даараӡа иуадаҩуп. Ара зныкымкәа, ҩынтәымкәа аиҳабыраҿы азҵаара шьҭаҳххьеит. Абарҭ иҿыцны ҳара аҩнқәа рызҳаргылаӡом, иҳалшаӡом, уи аҩыза алшара ҳамаӡам, аргама иаҳҳәозароуп. Убри аҟнытә, нас, еиҳарак х-қыҭак рҿоуп абри иаҳамоу, х-қыҭак рҿы. Убри аҟнытә убри аҩыза азҵаара убас иқәыргыланы иҳамоуп, адгьылқәа иаҳа иаханаало, иаҳа иахьырзыманшәало адгьылқәа рыҭара. Нас аамҭа бзиак ҟалар, ҳарҭгьы алшарақәак ҳаур егьир, ацхыраара раҳҭар азыҳәан. Иахьа дара ахьынхо, 32 ҭӡы ахьынхо, даараӡа иуашәшәыроуп, анхара иаԥсаӡам. Убра дара рзыҳәан иаԥсаӡам, иагьшәарҭоуп. Агәыӷра сымоуп, абри иааиуа ашықәс, абри ҳазҭалаз ашықәс азыҳәаны, убри аҵара, адгьыл азҵаара ӡбахоит ҳәа, ҳрыцхраароуп ҳажәлар. Амш цәгьақәа иҟалаз иаҳдырбеит ҳара аӡын уиаҟара ҳшазыҟаҵам. Нас абри Аҟәа араион иахьаҵанакуа амҩаду ахәҭак аркын амш цәгьақәа ирхырҟьаны. Уаҳа альтернативак аҳасабала акагьы алмыршаӡози аҟаҵара, амҩа аркрада? Иҟоуп, абри апроблемақәа даараӡа иӷәӷәаны иҳамоуп ҳара. Аха убри аӡбра азыҳәаны сынтәатәи ашықәс комплексный план иарбаны, Алада Ешыра, абри амҩа иҟоу, лахьхьи Афон икылсуеит. Убри шьақәҳаргылароуп. Уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ара са излаздыруа ала, аҩбатәи ацҳа ахырҵәараны иҟоуп Гәымсҭа. Аха уигьы иара иахәоит ҳәа сгәы иаанагаӡом, уи амацара ахәаӡам. Избан акәзар, абри апроблема шәызлацәажәо, уи есқьынагь иҟан, ҳтәаны ҳаԥшызар, хәышықәса рыла знык асы леиуама, 10 шықәса рыла илеиуама, астратегиатә мҩа ҟаҵатәуп, Аиеи, абри ишакәхалакгьы. Альтернатива ҳазышьҭоу, амҩа Ешыра, Аладатәи Ешыра иалсуа, лахьхьи Афон икылсуа, Шыцкәара ирылсны ицо, убри амҩа ҟаҵатәуп, уи альтернатива ҳасаблоуп. Уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам, иара ҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Насгьы иара ҳқыҭақәагьы ирныԥшуеит, иара аинфраструктурагьы аиуеит, амҩагьы изҳәаз еиԥш, ақыҭауаагьы ирыхәоит, иара азҵаарагьы аӡбоит. Ԥхьаҟатәи шәыгәҭакқәа иааркьаҿны иарбану иаҳа ихадараны ишәыԥхьаӡо, иаҳа лассы иҟаҵатәуп ҳәа зыжәгәахәуа? Ажәлар ргәахәара ҟаҵатәуп. Ажәлар ргәахәаша. Зегь раԥхьа иргылан, иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ауаа аус ахьыруа аҭыԥқәа аартуп. Ауаҩы ихы ныҟәигоит, ҳара ҳаиԥырхагамхароуп. Ҳаиԥырхагамхароуп, аха убри аиҿкаара аганахьала аҳәынҭқар дацхраароуп, аҳәынҭқарра ацхраароуп, араион аиҳабыроума, аҳәынҭқарра аиҳабыроума, убарҭ рызегьы, уи уиԥырхагамхакәа, иара иус, иара ихала идыруеит, аха уицхрааны, иара еиҿкааны иуҭароуп. Абри зегь реиҳа ихадараны проблемас иҳамоуп, сара излазбо ала, егьырахь агәкажьра ҳамаӡам, ҳцоит ԥхьаҟа. Иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз, иҭабуп ҳаиҿцәажәара азыҳәан. Иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит иахьа сызҵаарақәа рҭак шыҟаиҵоз Аҟәа араион ахада Беслан Аҩӡба. Уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа раԥшьгарала иахьа аботаникатә баҳчаҿы асы аҟынтә ашәаԥыџьаԥ ррыцқьара аус еиҿкаан. Уи шымҩаԥысыз Даур Инаԥшьба иаҳзеиҭеиҳәоит. Аԥхарра иашьцыло ашәаԥыџьаԥ ирызҳауеит ас ду ахьамоу, аҵаа ахьыҟамло атәылақәа рҿы. Аҟәатәи аботаникатә баҳчагьы уахь иаҵанакуеит. Аха сынтәатәи аӡынра маҷк аԥхасҭа рнаҭеит аҵиаақәеи аҵлақәеи. Уажәтәи асы илеиз даара ихьанҭын, аӡы рацәаны иалан, убри аҟынтә аԥхасҭа имаҷымкәа иаҳнаҭеит. Аҵлақәа даараӡа иԥшӡаз, атәым ҳәынҭқарра харантә иаагаз чилийский араукариа ҳахьӡуп, уи даара иԥшӡан. Хҵлак икаҳаит, ашьапы иныҵакны икаҳаит. Егьыс амахәқәа ихнажәақәаз рацәоуп, егьуп. Акалам ахәы ӷаны иоут. Абаҳча аҩныҵҟа рыцқьареи ашәаԥыџьаԥ ирықәу асы рықәхреи рзы еиҿкааз аус Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутатцәа рымацара ракәӡам зхы алазырхәыз. Арахь иааит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа рыштабқәа рхаҭарнакцәа, иара убасгьы ашкол хәыҷқәа. Џьоукы ихжәаз аҵлақәа рымахәқәа хырҵәон, егьырҭ ашәаԥыџьаԥ дыршәшәон, амҩахәасҭақәа асы рныргон. Ацхыраара даараӡа ихәарҭоуп, избанзар, инаамҭоу ацхыраара иаҟоуҵаз хәы амаӡам. Асы илеиз имаҷымкәа ахы ҳнаҭеит. Арҭ раԥхьагьы абра ақалақь аҿы инхо аҷкәынцәа ааины иҳацхраахьеит, ауниверситет аҿынтәгьы ааигәа-сигәа инхоз. Иҭабуп ҳәа сара иасҳәарц исҭахуп, иахьа абасҟатәи ауаа еизганы иҟарҵо ари патриотизм иатәуп, егьи ақалақь ҳара абас ҳахҭыӡаауазароуп. Уажәтәи аԥхаррақәа рнаҩс асы нӡҭлак ауп ианеилкаахо абаҳча иамоу аԥхасҭа амҽхак зеиԥшроу. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Абри ауп иахьазы. Иааиуа амчыбжь ахҭыс хадақәа ҳрылацәажәоит еснагь еиԥш амҽыша ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Абзиараз.